Program Ensera enggau Jerita Tuai. Aram sama beperindang ba siri Danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Ya, tabi peninga semua, sama begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai tu nengah channel RTC. Haha, siri Danji Panggau Libau ke sigi enda rumbau semampai begulai enggau kitai. Em. Nya alai ke sehari tu kitai begulai baru ba tusun ke 13 Ensera Nyabur Sebayan. Iya ke nuju menua Lubang Ribut tang sebedau datai di Lubang Ribut, macham-macham pekara ke nyadi lalu enda tau enda dikereja iya kena iya ngambi umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Nya alai aram kitai mendingka tusun ke 13 tu. Nyadi ba ujung tusun ke 12 aku ngeleka ke sentang pejalai Bujang Kelemai Mandai enggau niang aki iya aki Manang Juyuk seduai ke nuju pulau. Pulau ke dipadah ke endur ngengkah pengayau ranggi. Laban niang pengayau ranggi tu ke mati enda ngena chara atur orang ke patut. Nya ke ngasuh iya gitang-gitang kediri ri. Nya datai di sebayan enda diterima. Ba menua mensia mega enda terima. Laban iya jai ga. Em. Di menua sebayan mega baka nya ngaga pengawa ke enda manah. Tu ke ngasuh iya dengkah orang da pulau. Nya alai, nyu ngenang ke ba tusun 12 ujung nya, dia deh laban seduai dua muchu tadi kena pangka ke kudi. Balat ribut maya nya. Tu ke ngasuh perau seduai pedih amat. Em dekayuh ke enda alah. Pusin diputar ke semua pekara mega enda alah. Nya da lalu bejaku Manang Juyuk ngagai uchu iya Bujang Kemayang Mandai. U sangkai tuah uchu. Enda ulih baka tu. Sigi amat aku enda ulih ngena atur tu laban aku udah parai. Tu mih entara menua pengidup enggau menua pemati ba entang tengah tasik tu. Nya sangkai ke bajul batu nya ku chu. Ti enda enda ulih ha. Pia deka Manang Juyuk madah ngagai tetu nya tadi Bujang Kemayang Mandai endang betul-betul laban kena entu tak jauh agi ngagai pulau nya tadi batu-batu bisi ngechul pansut. Aa. Nya alai Bujang Kelemai Mandai lalu bendar ngayuh ke seduai maki tadi sekira ke nyangkai kaki iya ngambi kenda enggau tama kin. Nya alai datai seduai dejul batu nya tadi aki lalu mansut ke teri empu ari perau iya tu tadi enggai enggau Bujang Kelemai Mandai. Nya meh iya bejaku. Uchu. Bejimat ke dih uchu. Nyadi, aku semina naka tu aja ulih nganjung dih. Nadai chara bukai. Apu aki. Enti dih semina naka tu aja nganjung aku, nama ke kena aku kin ke dah. Tu mekang amat tu. Ti aku nyemerai kada ulih semerai aku tu dah. Tak mekang amat. Pia deka jaku Bujang Kemayang Mandai madah agi aki iya. Enda aku bekenya muchu. Enti aku ngasuh perau tu dikena di ujar aku nadai chara kena aku mulai ke terimpu baru ga. Nama daya aku ke dah. Huh. Nya meh seduai tadi lalu ngenung. Empai Bujang Kemayang Mandai tu ka nyadi mengkebut ngayuh ke perau nya taja pan aki iya udah. Nurun nerjun ke terimpu ari perau. Engka kenu ke dalam ati iya tadi iya meh dulu ngayuh kin kaki nganti dia. Aaa. Uchu pia da ko aki iya. Uji di ngayuh ke perau nya kin aku nganti di ditu aja. Di ngadu ke semua pekara nya. Ih. Nentuka nyadi aku besemaya baka nya aki, ku enda nemu. Nama penyadi. Tusah ka madah. Eh, beketu aja. Nyadi dek pulai aki. Pulai di anang ngira aku ti bisi apung balu tauka kayu anyut tai bukai nya meh kena ku bepegai. Taja pan umbak nya besai nadai ngawa. Di mupuk aki sigi enda tau di nengah tu lak ka aku kediri pia ku Bujang Kelemai Mandai. Nya alai Bujang Kelemai Mandai bejaku. Bepesan baru ngagai aki iya tu tadi ngasuh madah ngagai indai iya menul indu ke tuchuh Bukit Mandai. Ti aku nadai pulai dua tiga hari nengah tuchuh Bukit Mandai anang ngiga aku engka bisi jalai pulai ke bukai. Ila meh aku ngirum ke berita madah ke iya ti aku ulih pulai ke menua. Ndai buh nganti. Pia ku jaku Bujang Kelemai Mandai. Nya alai padah mega ngagai ini anak bendar ngereja pengawa ambika gerai belama da menua tu. Pia ku iya. Nya alai aki Juyuk mega iya lalu merap uchu iya nya lalu nyium iya ketanda iya mupuk. Ninggalka endur nya baru. Nya alai jaku ke Juyuk munyi tu ngagai iya. Anang enda bejimat uchu. Pengidup enda kitai nemu. Pemati sigi enda ulih dikelari. Tang, dalam kitai milih jalai nya, kitai enda tau enda bejimat, enda tau enda begadai. Bisi awak, bisi maya utai ke enda tau enda, nemuai mengelawa kami duai ini di. Pengidup kami duai ini deh ukai ga senang deh menua tu, ukai ga nya tusah. Pesan ke ngagai apai ngagai indai di, tuai ini di semina ulih ngirum berita dalam mimpi aja. Enda ulih datai nyengenda nyata. Nya alai uchu. Tangkan pesan aku mega padah ngagai apai di Manang Jinggau. Ti lebuh bemanang, ti lebuh ke ngabas orang ke pedis orang ke sakit, upah enda tau nadai. Tang ukai reti kitai bambi ulih laban enda semua orang pemisi bisi mega orang ke seranta. Nya alai ukai nyamai nyadi manang. Nya pesan aku ngagai apai di. Semua keresa ke ditinggalka aku tau kena magang. Pia mega ngagai indai di, aaa aku nadai pesan bukai ngarap ke iya gerai sereta lantang mega. Nya alai sepudah ninggalka pesan ke munyi nya dia ada agi juyuk iya lalu nama nya tadi ngayuh ke perau iya menyadi mulai ke terimpu napat ke endur palan iya mega. Diatu Bujang Kelemang Mandai kediri iri ba entang batu kayan di tengah tasik. Umaya ga penyauh da. Huh. Enti ngangau kada ke nya didinga tang da udah dipeda menyadi pulau nya. Nya alai kemua sik ke duduk dugau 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 ngipa nganti apung balu ke anyut nadai. Ke ulih kena nyemerai kin. Nya iya berasai lapar endar mega. Nyu ikak mega asai. Laban panas bangat balat amat ga panas nya tadi di tengah-tengah tasik din ukai nya bisi utai ngelindung. Nya alai malik kiba malik kanan nadai ga utai. Huh tai memagang. Ooh pia deka iya ti enda nyemerai kin. Sigi mati mih iya dia. Anti iya ribut nya tadi ngetu bepuput enda ga ngetu. Anang ke ka ngetu. Lama agi balat agi lama agi balat agi ribut nya. Nya meribut ke balat tadi nyu ngujung ke nyu nyu bepulas. Pusin ai nya tadi. Nya. Nya alai pusin angin tu tadi ribut pulas uchung nyuka mangka ke endur iya dia. Nya alai ngira diri empu enggai ke tekebu dipusin ke angin nya tadi nya mah bujang ke meh mandai lalu bejaku. Po aya mati ku tu aya nama beketu. Enda ku nemu agi nadai jalai tu nadai chara. Pia deh ku iya. Ribut tu balat enda muput nyukat nempuh kitu ka. Oh ninga nya ke munyi nya. Nya menyabur sebayan dinga lalu bejaku. Em laban tanah ke debai iya tu tadi ari tungkin ke digaga aki Juyuk. Eh nyemerai dom. Nyemerai gat. Nadai ngawa. Pia deka jaku. Nya meh. Laban angin ke bepusin ba tengah-tengah tasik nya tadi. Ooh dini ka nyadi nyemerai tu aya enggai nyadi enggai nyadi. Aaa ti enggai nyadi ti enda alah. Pansut ka kami duai tu. Pansut ka. Nya alai ninga nyabur sebayan ninga bujang ke memandai madah ke utai nya enda alah. Nya maya tu tadi nyabur sebayan ke minta dep pansut ke dia bujang ke memandai lalu muka tungkin nya lalu mansut ke tanah kuning. Nya alai nyerumba ribut ke balat amat bepuput ke ngasuh tinggi amat pusin nya tadi. Nya meriak ai enda nemu ku. Nyengumbuk nyawa ngasuh parai meh ku reti. Nasit endar nyabur sebayan jampat amat mali diri empu tubuh. Dia deh nyabur sebayan lalu mansut ka adi iya ka ka iya Raja Naga Tasik. Laban Raja Naga Tasik tu menyadi ke ngembuan penemu detasik. Nya mia lalu nangkap lengan adi iya emparan nyabur sebayan enggau Bujang Kelemayang Mandai. Titih ka aku pia deh ku iya. Nya alai ditangkap sdua dua nya tadi dinga tadam rejuk deraja Naga Tasik. Kenu ku ensera. Ong. Nya meh mata nyabur sebayan enggau bujang kemayang mandai nyu nadai ulih dibuka mata nya tadi ke debai raja nega tasik nerjun kediri empu ngagai puak tasik. Enggai ke terebai digasak ke angin pulas uchung ke nyu bepusin ka mangka kendur batu nya laban ke segi sikar. Ong. Uchu antu tasik tu raja pangka bena ke nyaga iya kelia. Iya mudah nya nyu datai di tengah-tengah tasik din dalam amat. Nya menyabur sebayan muka mata bujang kemayang mandai mega muka mata diri. Nemu nya seduai ke nyu bepegai ba lengan raja naga tasik tubuh ke nyu beukir-ukir nyu betisik nyu gadung tubuh nya tadi. Haa. Nya menda lama udah nya, nya baru ngasai ke terimpu. Datai da mua ai, nya baru nemu kaki terimpu ulih berindik. Da pasir, nya baru ngenatai ke terimpu da pulau iya ke endur orang kah pengayau ranggi. Nasit endar menyadi. Ketegal pemintar nyabur sebayan enggau Raja Naga Tasik ke minta bai. Siku nya bekenya. Ya. Ti enda bekenya dini nya alah bujang ke meh mandai siku. Nya medatai de entang tebing ke mayuh pasir nya tadi alu ngali ke diri empu sida tiga. Apo idup menyawa tu aya idup meseput tu. Kati ku enda idup dom. Ditu ga kitai ulih laban entur tengah-tengah antara pengidup enggau pemati. Tuai aya deh nentu ulih sepiak nyin ben kenuai ukai deh semaya ke ba dunya pemati. Tang ditu ulih kenuai. Nya alai tubuh kenuai ulih nyengenda deh peda mata ditu. Pia ku Nyabor Sebayan bejaku. Iya mudah lantang seput. Bujang kemayang mandai nya meh ngiga utai dalam raga. Iya empu ke dema iya nya. Dini nemu nya agi. Semua udah siuh tebubuh memagang. Lebuh maya ke mekechit da tepuak da tengah tasi. Nya. Ih kapa nyigat pia ku nyabur sebayan bejaku. La ke ngaku tu bisi. Nya alai nyebur sebayan lalu meri sida tiga sira pinang ke diberi Kumang ari menua Panggau Libau ngagai nyebur sebayan nya meda kunyah kah sida tiga kena ngenyamai ngelantang ke diri empu. Iya meh sepengudah nyamai dia sida tiga lalu angkat nya lalu merening kini ke tunga besai diri empu pulau nya. Nentu alah peda ujung nyin pun semua tengah. Enda entu alah peda. Besai. Dia deh nyabur sebayan bejaku ngagai seduai dua nya. Aku dudi bejalai. Kita tiga enda tau enda bejimat ditu laban tu ukai menua kitai. Kitai enda nemu. Nyadi di tengah-tengah di dom. Aya diasuh dulu, di dulu aka. Aku dudi. Pia ku nyabur sebayan. Mata anang ngalau anang naruh pending mega baka nya. Perati meh memanah ka dinga semua utai. Oh nyau da sida tiga tu tadi mupuk ninggal ka tebing tasik. Nya meh datai ba kayu siti nguji ga meratika bekau mensia nadai ga dipeda. Datai ba endur siti nguji ngiga menasan jalai mensia nadai. Puh enda ulih enda tama jauh ke agi kitai tiga tu pia deka randau nya tadi. Au mah. Ti jauh ke agi nadai ngawa pupuk kitai gadai gadai metu pia ku jaku au ha nya jaku sida tiga. Bah sida tiga mupuk bejalai ngiga pengayau ranggi menyadi aku mega ka mupuk dulu ngeleka kita au ha. Nya alai sapa kita ka sponsor kitai menyadi ha bisi ku ngeleka ke ba ruang komen nya ti bisi orang meri ku lagi sambung aku terus terang ku madah. Kena. Ka ngelantang ka ati au ah tau menyadi ah enggau tu mupuk dulu aku bisi beruang komen sebab ka meri nadai salah enggau tu mupuk aku.